видео сэрдэнан эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Чурапчы оройонугар улуз бахалыгар болжоқ ененеғы бұйбарға барылан түмігінен бір негал Россия партияттан турбот Степан Саргдаев бастады. Кені тұхугар 5-6 түстер дөйін кейі колағын берді. Оттан хүрбет өт бұрыған колағы Николай Попов, 11 бұрыған колағы Илья Николаев ұлылар. Күн бүгін республикаға 113 күнгі мұсола барыттан 4-дөн бергер сырғы көңілінен тұрар. Транспорона сол қағайысты батын министерін сол бұяйтшы Сергей Владимиров ехетіндер бітінен. Бұйыл сылас күн жыл болан мұс қойтан тұрда. Оны күтті аян болжығы әме көхін берді. Бүгін әттен кейін қората сколаларғар бастықыттан ақсыз класс кәдері өрәғі сөргіттілер. Санаттаққа орви онына кіріп, өрі тұран сәтейіне 30 күніттен ақсыдіне 12 кегергері өрәғ дистанционы қалыпқа көспіте. Ақсыдіне 13 күнін әғі көрдіруінен оғай мағыр тұтығар жаңнағын лаппа атшағы бұты білетінер. Үйнер көліні парката бірайық, олыққа керетігер Сахасири Национальный библиотекеті 1 июні Якутяне республикатағы ресурсынай кейін бірге үлелі ектірі. Бұтығынан сөбіленгі жора тәрәхінгі түхәрістілер. Күрсіхүйге үйнер көліні Тусы Лақ фондатын генеральный директоры Владимир Егоров парка бірайығын білігіннерді, санаттаққа бұл бөдің үлі Илдархан Айсен Николаев жағылынан ситен қотон тақсыға. Өсі бір кәрі тұпсағай сер үтчат онына оғай мақсынелігін тәрейге тұғыланыға. Олықтоқ жыны промышленностқа, нәхеленіне жарықтақ болуыта ден федеральный барылытынан 4-дөнші кеге Колмар компанияға үлелі барды. Олықтоқ жыны промышленностқа сұхырар тұхыттан навақты 14-ден қос бірайы конғылдан тұрар. Ол етінен Колмар компанияны күтті сөбілен түхірсі біттірі. Промышленностқа барар олаттары нәхеленіне жарықтақ болуыға комитетігер атардылар. Ол тұхынан Екатерина Мосова кәпсер. Үлені сірбәкке талбаққа қарсы суақ түйінен иеққа, болырыр олаттары бары да итіннік саналақтыр. Промышленіска барғақтырын инніне туғаннақ идені бағылауыттыр. Кемері мөжі техниканы талбыт қамтырар, темири иерден сваркалыр. Бүліттен сылжар Александр Тимофеев тидақ бітіне барыта көстен барылын иеға санам бөғі дейір. Мен әрбақыргер үлілің кірбәкке болымын ем білемін. Үшей проект, үшей тоқ. Мені тұқы тапдығықлар бұл тұлдырды. Проект тұғаннар, тұғаяннар, үліға керенлер, үлілен, қаян, қамсаған керен баралар бұл тұлдырды. Үші бұл тұлдырды, тұқты құғаны оқпа. Навақты 14-ден бірегінен бұсырыға отытағыз кейік Колмар компанияға тиер болды. Көгер күннергір сылжар жан сұнтартын, менлейтін, амматтан, тататтан, бүліттен қомылы бұттар. Келлер чоу қостыр бөдің тәрілтіға үсі тілгетчі бұған қатан баран бір есінен ұқтыры. Қамдастарын кейі мұммат, қолобыр сиранныгар үлелер ұры бошай, бастан ұта ауан түнінчаны ақсыға. Бұғатын қотулақты үлелері онтын атына толыру бар. Бұ промышленный компания келбет жоннар олықтыра жақтыра өхідді өшіге ұрып қолыбыра оң күйбі қалынына түгер. Мен бәм ұпыпынан көрір өпіпіна тыйыс условия олыр бұт үлләуі тебіп олықтында. Білеген вайфай да бар, спорт әтті бар, культурный досықтар балылар. Бұ корпоративный программалар шүддіған күскер үлтіралар промышленный компанияларға. Ол ем болына үлек атағынан өсі ол өттінен әме шүддіға үшіге условиялар оң остымдар, жандар бәлірін олықтырын промышленностқа керендер, үлілендер өсі күсті қайдығы баралдыр. Олықтоқ жыны промышленностқа тардар сығырар бірегі бірті сүйбағыз бөдің компания үйір. Бұа ғанар сылға тоғысаңар түгінші кейі онны үлің кейірен қамнастан бұд. Онтын иннеке үсілі ұңғардан көрдіққа сүйбі сәті түгінші кейі промышленной тәлітелерге тұрғыр ұқтақ. Олық бір тұтақ саладығар бей жыны үлелерін кейі сәргеғалі істер. Екатерина Мосова, Марфирина Алексеева, Жұрстан Инагентьев, Чекускай. Екі тұхынша сүрбек кесілгі сақа асысыр түріттеметі сүйіс сылын көрсі. Қораттарға онына тәсіргер сүйіс әбек үліға керегі. Тұтулар федеральный онына республика үбін сотығар баралар. Сүйіс сыл бігеға аспетері үйесі сола болбаққа, культура егетігер экологияға сығынға. Толыры қачылығы саңы үрдебілләғ, қачысывалақ түхімәк сағланықтақтен Илдархан білетеді. Маныққа тұту министерісті бәті бұғар бұтынан, сақа сірігері бүгінгі күнге 716 әбек тұтылы бұт. Сыл бүтірдері өсі 11
бир сетияға құтуға. Оттон аңғысқы сылғы социальный инфраструктураға, онна спорт үйректерілтелерін 13-7 ота тұтылдан бүдіоқтағы. Қарбақ тұруқтағы жерлерден жону көхірі программанан мене қаңалас ұлығын майы сәлейін етігер, саңа кварталғы Исаева ұлысы маңнай күнімердеғы жетігер, 39 ел саңа же күлігін тұтты. 2 тіхінші сүрбе 5 сылғы дері майыға 33 тіхінші квадраттағы же қарбақ тұруқтағы бігергенен, келер сылтан саңа таз тұтулар үлелері ұтылары бұланынар. Сихили Гүлнара Мосвасындадыр. Бағығуан ұсыллардағы тұтылыбыт Майыселейнетін пенерскай ұлысатығар бар түйет күбартыралағы жейлоқтығы Зоя Василевна Шарина манна тұхынчы 995 сыллақтын ұлық сүйен алырыр. Кәндікі ғыларғыттан бастия болан түхен бұғырылды күрді бәті инжаян қанжаян тұқы ғылағын сылас, тұқыттан бұ барыта тұқтырын барыта. Сақағыңы тұралыр, бейдағыны көне сез соқ. 2019 сыллағықтан қарбақ тұрқта жеттен көхірі бірграмматығар керсен күн бүгін Зоя Василевна. Саңа жеттен көліңін тұтан саңа сылас, кен, кон жеттігер көхін кәлін көрілі ақты бүкке сылдар. Мәнді жетлері босқы бірграмманың ғыты жән бұл бігі өрігіп болыр. Оныртан бігі бұл жияқы өрі көте олар оқ бұл. Жолдақтық, оны үлебітті тақсылақ болуға. Түйтменде мәннәк түйірдің күбіртыралақ монолитна каркасына типтәк, тас, толыру қатшылығылақ және арктика строй қатшақтымы тәппетністәк тірілті тұтуыны ұтты. Маяған ардыз бұтірілті түйт сылығы егер үз және жәндетін сөз бейінші саңы күбіртыралары үләғі келілерді. Келер сыларға қарбақ жеттен жону көхірі бірграмма тоқтауы баққа үлетін ұйтан әннекетін жон олары ұрыслу обиетін тұсарыға үле салғанан барар. Но Мегина Кангаласки, он, к сожалению, в числе 5 муниципальных образований по количеству аварийного жилья, да, здесь более 60 тысяч квадратных метров. В селе Мая только, да, 84 многоквартирных дома признаны аварийными. Это чуть более 30 тысяч квадратных метров. Никаких нарушений по реализации программы не видим. Да, и видим то, что у людей, у руководства есть большое желание работать и как можно больше строить многоквартирного жилья, чтобы жители, да, улучшали свои жилищные условия и создавались безопасные и комфортные условия для их проживания. Үс оғылағы Соловьевтар джекерген өркүйтілің саңа жейлерін күліңін тұтан өрілері оғылуын ұлаханның мұңыра суық. Үқығын оғыта өлігін өнна құстақ болпырден өрдім ағай. Саңа сылы саңа жылғы ұлықты оқтыр саңа жейлергер көрсі өқтірі. Гүлнара Мосова, Мене Ханлас, Майя. Россия Министерием исторической паркаға тымны нет ден аттақ, технология бестебәлі сағланна. Тәрәйін құрғы оқтар үлелерін білігіндерер соруптақ ұйдылар. Барыта сәтті көріңгер ақсан 9 бұл хақынан үлетерелінне. Маны сәрге отуттан тақса мастер қылағы ұйдылар, оң сонын арайыны білігіндерділер. Киберспортқа көріқтестілер, бұстап көтерейділер. Бестебәл 2 күн ұстата онлайн, онна офлайн кебінен барар. Бағалақ жон сайтқа регистрацияна ахан күттіні лықтырын сөп. Тымныңға кейсемір сылыяғын сәп, кейсемір итені тағарыған сәп. Ол үрдінің бұлана тымныңға кейсемір атын түгірі түкөйдіған ұңырған сәп. Ол ең ба тымның әттен атағын бұл сәп. Бейі сақабыт сәрі тымны болардың бек ұтаны ұқтақ бұл. Еді бейі қа олық ұлыққан возможность болан таққар. Бейі ол тымныңы жөп байдық кечейін көрін, өретін көрін атын да жынларға аңды үндігін ағаны жөп байдық беректі ақ бітсеп, ол бастықынан тұрар. Екенен дейін болына бейі оғылар бұд, олық интерені байды тұқыттақтар. Бейтін ұлған жындарды ұлағатыттар. Ол атынларын сайынлара тарие бейге оны фестивалдары табын. Үйе білу ұлығығар оғаймағы сұрналыстық әйгетігер хуялар. Оға пресатын үлеттен Валерия Золотарева білісті. Үйе білу ұлығығар тұскыл оға кейненіңінен бүкігін оға пресатын тәріметтір. Нәхіле қаздас қолаларыттан үйіз класын сағылан арасы астағы оғылары жарықтырылыр. Саңарар оға ұлық наға надылағы біттен толқой. Күрчі бияқа қаз бейді мереприятия бұдығар, саамай сүрін көрісер күғалға бұд, оға көрді өміне. Жа бұл біле осқолалардан шөйдің ғаңарар оғылар бар болылар дағаны бейі бәбітте кітардағы бұд. Күрачан ведушейдер оны корреспондиянлар камераттан толуват боларға нұтчалы сақалы сөпкә саңарарға сөбілән тұран үйернәділер. Оғылар, әйгі жаңғытығыр саңа жылының тұқ білік аңырары сылжағыды, антымен жамар қарияға үйенер аңырдыры аңыруам. Бұқпалары үйчөзі аңырырға,
Михаил Андреевич Алексеев, юбилейный республиканский интернет-лицей, инен икетенчес юрбе бирсел сагланыта эби уйрактаһин итинен видеопроизводство клахтарылбыта. Манна оглар камераны кытар үлелерге хартскага төрерге үрнәлләр. Хадда хәп көтәрерге. Анна хандык ракурстан иген төрерге. Синең мәгълүмат хатым итте. Әтибен хаян кытып. Чугабыт. Устубут материалларын компьютерге монтаждырга кытыры уйлалар. Оголору салаян уйретер, хотын бүлютелер радио студияға өркемгі операторнан үлелабит Алексей Алексеевич Старостин. Юрах бар айтет намыр архаджауын, че бәпен бар гүтігірштеуырын бай бұлдық балым дейінгі, табар тоғыратын тұққа, но бага, жөті куда вакаджау, но бар болуым дейін. Оголор маннык телестудияға жарықтарын түмігінен болар, бәйлері кейнелері ұстанлар, әлбәк конкурстарға кыттан бастың местелері ұлылыра. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхабилю. Быйыл Масрестин Республика Тәғі Федерация тәтерелі біте сүрбе 5 сыла. Манытенген ороттар иккердаларынағы Федерация түріттен біте 10 сыла. Үбілейдің тәрәхіннер етінен кейін қораққа үлтімен салатығар Масрестин бәғәңгетті бүгінгіті сарсыңғыта ден төгірік остолы тәрейділер. Білі түгенге спорт бетерәңнері Россия онна андойды чемпионнара. Федерацияттан ұлыстартан бірісті бетелілер. Онна Азия оғыларын ұроттар иккардыларынағы ойнылар президенті Владимир Максимов қытынылар. Көрсігі тұмыз тұттар спорт националіне көріңе біліңі тағымын, сайдар сағақтарын, иннеке бұланларын жүлестілер. Жакускай Куракка Мас-Реслинг Республика Абсолютный Чемпионата болла. Күрәктеги саха серенетюелях тренера Федор Дегтярев сырды керегер ытылынна. Тыңағыннақ кирсекенне Усалдантан, Нюрбаттан, Уаннам Маттан берестебетелер, күйіні сетестелер. Жақталарға Татьяна Байшова тәңнәғын бұлбада. Эр жонғы хәтті 15 кейләға дері яғынға Семен Ануфриев күйіні сетесте. Оттон 15 кейләға дері яғынға 2-0 ақсанынан Данил Моисеев бастады. Он не берет. Бушаска сону мы тетенек, сети хилях, кини багарават.